Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Invite you. Anakutoka sana na chair. Asanteni sana. Lenku, the Member of Parliament Kajiado East Constituency, the IEBC Vice Chairperson and Commissioners, all leaders of Mashuru Sub-County and Community present, the local. Karibuni sana kwa hii sherehe ya uzinduzi wa usajili wa wapiga kura. Ayashe, enda suba rabo kile kile ranya. Na imba itelo. Nyoro nyoro. Sawa na anjo nebeka kini yo mara ranyelo.